E zisteman, ozordi bomaten, nou topik konversasyon, medam e mesye, bonzour, byenveni. Youth Festival en keksoz ki nou selebre li tou le lannen, e mon krwar i enportan pour nou valoriz nou bann zenn, sirtou selebre nou bann zenn ki fer bann bon keksoz dan nou lasosyete, bann zenn ki delavan, parey nou dir, ki met zot pei e zot prop ledikasyon, bann bon valer delavan. Ozordi nou fer sa konversasyon avek CEO pour SNYC e osi son Communications Officer kot SNYC. Mon annan gran plezir pour entrodwir ou avek, parey labitid, Albert Duncan. Bonzour. Bonzour Sylvie, bonzour tou dimoun dan lakour. En plezir. Marie-May, mon'n byen dir ou tit ozordi bomaten? Bonzour Marie-May. Bonzour Sylvie. Mon'n byen dir? Wi, zofisye lenformasyon e kominikasyon. Vwala, kot SNYC, e vwala kot ozordi nou pe koz lo Youth Festival dan tou son globalite. Duncan, mon konnen nou bezwen vey ou zaksyon, parey labitid, nou retourn ankor isi, nou vey ankor ou zaksyon, eski i ankor menm parey? Dite, kafe, delo? Dite, parey delo mop. Wi. En pti gin dile. Wi. De kwiyer disik. I enportan sa, en? Byen for, wi. Napa ni en pti snack ki vin avek, Duncan? Non, non. Snack taler, lo apremidi dan 3 er. Bomaten, dite. E ki ler Duncan i leve? 6 er. 6 er bomaten. 6 er bomaten, yeah. En pti pe for konmsi ou a Duncan, en? Selman mon leve, selman mouvman i konmans dan 6 er. Dan 6 er? Bon, dan 6 er edmi. Wi, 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 wi. Marie-May, dite, kafe, delo? Kafe, kafe. Kafe. Nwar, dile, disik? De pti disik. Nwar, de pti disik. E Marie-May, ki ler ou leve? 6 er. 6 er. Ou pa tro prese? Non. Non. Unless i annan keksoz enportan ki mon bezwen al pli boner, la mon al pli boner. Me kote Marie-May? Anse Boileau. Anse Boileau. A bon? E la ou'n desann dan lavil la? Beau Vallon. Beau Vallon, dan nor. De diferan landrwa sa. Yes. Ki mannyer ou'n adapte? Pti fasil. Wi. Preski parey. Ou pa miss en pti pe Anse Boileau, annan de ler parfwa? Wi, selman la mon abitye. Ou'n abitye. Mon pe lannen, mon Beau Vallon, wi. Duncan? Ne grandi Anse Royale, si mon pa tronpe, non? Non, non. Non? Ne grandi Bel Ombre, Beau Vallon. Apre ki mon'n al Apre ki ou'n al Anse Royale. La mon Perseverance. La ou Perseverance. Yes, yes, yes. Tranzisyon, i oke la? Abitye. Pa fer nanryen. Pa fer nanryen. All right. Nou kontinyen nou konversasyon ozordi bomaten. Youth Festival. Konman in konmanse sa e ki valer i annan sa, Duncan? Anyway, pour mwan, i mon premye Youth Festival konman CEO SNYC. So, i en keksoz ki mon eksite pour pran par ladan. E parey ou'n byen dir, i en selebrasyon nou bann zenes, i en sans, en lokazyon pour nou valoriz zot. I en sans pour zot partisip dan diferan aktivite. I en sans pour zot montre zot bann talan, zot bann skills. E pli enportan, network, fer konesans ek kanmarad, fer nouvo relasyon, friendship. E osi dan nou festival, i annan keksoz ki pa zis kiltirel, sport, me i annan travay serye osi ki pe ganny fer. I annan en sesyon avek local government, kot nou pe asize, nou bann program officer, bann program officer local government, pour fer en action plan pour sak distrik. So, sak distrik i annan en plan pour en an ki zot pe fer pour lazenes. E of course, ou lofis i pour sa enn ki pran sa responsabilite pour, parey nou dir, kree sa selebrasyon tou le lannen, anefe, zot annan sa manda. Parey, en pti pe louvraz behind the scenes, mon konnen nou vwar bokou bann aktivite ki pe ganny fer, nou vini konman manm piblik, ou sinon bann partisipan, nou partisip dan bann aktivite. Me behind the scene, en ta travay sa, Marie-May, en? En ta mendev, resours ki ganny met dan kree en kalandriye pour sa levennman. Byensir, Sylvie, tou le lannen, mon krwar dir the drill. Me selman pour sa enn lannen, nou kalandriye pa sa kantite, pa hectic, me selman preparasyon in touzour annan en kantite pour fer. Me sa lannen nou met en pti pe plis lanfaz lo les nou bann zenn osi, donn zot sa platform pour zot osi anmenn lide e osi donn lanmen organize. E zisteman, nou seremoni louvertir ki pou fer Vandredi le 11, i plito en group zenn ki'n met li ansanm, en group zenn tre antouzyasm, e zot pe donn sa koudmen pour met ansanm. Me preparasyon, byensir, in ganny fer en pe boner. Well, pa tro boner, mon kapab dir zis, zot pa'n ganny sa kantite letan, mon kapab dir en mwan de la, zot pe fer bann preparasyon ansanm avek nou bann zofisye, byensir, Kot la nou'n asiz ansanm pour vwar kwa ki nou kapab mete dan sa enn festival. I pa, parey mon'n dir, i pa pou enn gran, tro gran, i pou zis en semenn, me toudmenm nou bann aktivite in konmanse depi Zanvye, nou bann progranm, e i kontinyen, egzakteman, i kontinyen ziska Desanm, e nou repran lannen prosenn. Me sinon, bann zenn osi byen ki nou bann zofisye, nou pe kontinyen, nou pe kontinyen ek sa preparasyon pour nou louvertir, nou annan aktivite le 12, nou annan aktivite semenn prosenn, e nou fini le 19. E byensir, wi, i annan en pe travay behind the scene. Mon kontan ki avek tou kalandriye e tou selebrasyon, i annan en tenm. Duncan, tenm pour sa lannen? Tenm pour sa lannen, pozitivite toulezour. OK. Akoz sa enn? Akoz nou war i annan en bezwen. OK. Mon krwar i annan en, zenn pe rod en nouvo souf, en nouvo lenerzi, en nouvo direksyon. So, vi ki nou pe selebre 25 an, e osi pour nou staff SNYC. Wi. Pour nou staff anmenn sa pozitivite, pa zis ler i annan aktivite, ler nou dan lizye, me selman pour kit sa pozitivite toulezour, 24 lo 24. So, sa mesaz ki nou anvi anmennen sa lannen. E plis, e bann lannen pou pe vini tou. Mon kontan ki ou dir ki zenn i swaf pour nouvote, pour nouvo direktiv, dinamizm, etcetera. Ki mannyer SNYC i fer pour ki li relevan throughout the going years, avek bann zenn ki pe toultan demann nouvo inisyativ, nouvo vizyon, nouvo direktiv? OK, sa, mon krwar lenportans pour annan sa dyalog ek zenn. OK. Definitivman. Parey si ou get sa lannen, nou kot SNYC, nou'n entrodwir en kantite nouvo progranm ki reflekte kwa ki zenn pe rode. Sa ki zenn ti pe rode 10 an pase, 15 an pase, ler nou ti zenn. Wi. I pa parey konmela. Wi, nou ankor zenn, en, fransman. Nou pa les fleurs de mon âge. I pa parey. Parey sa wikenn pase, nou ti annan en latelye lo animasyon. Wi. Avek Peter Lalande, i annan lezot keksoz osi, teknolozi, artificial intelligence, ou konpran, i annan videography, photography, kantite nouvo progranm, keksoz ki nou pe entrodwir, ki zenn, i annan e-gaming tou, ki'n vreman popiler dan nou bann Youth Service Bureau. So sa i en pe bann nouvo keksoz ki nou pe anmennen pour reganny partisipasyon zenn, e i pe mars tre byen pour le moman. E ler nou fer bann progranm, parey ou'n dir, sa bann nouvo kalite progranm, mon remarke i bokou lo kote kreativ, en? Kreativite, ki rol i annan pour zwe avek bann zenn? Marie-Mé, mon konnen ou travay bokou avek zot, ou toultan lo ground, parey nou dir, lo foreground, ou pe travay avek bann zenn, petet ki en pti pe lo kote kreativite. Akoz toultan nou plis lo kote kreativite lo bann tenm koumsa? Akoz mon krwar sa i en fason pour bann zenn kapab eksprim zot. E zot eksprim zot dan diferan fason. Wi. I annan ki en pti pe pli vokal, i annan petet zot servi zot lanmen, ou konpran? So, i annan petet fizik. So, i enportan pour nou eksplor en pti pe tousala. Wi. Me par kont, nou annan bann lezot forum, bann lezot progranm ki al en pti pe pli entelektyel, me dan tout fason zot pe servi zot kreativite. So, mon krwar kreativite i the key, i en keksoz tre enportan pour epanouisman nou bann zenn, parski nou bezwen petet vwar e tap in oubyen donn zot sa loportinite pour zot kapab eksplor zot kreativite. E sa i dan diferan domenn. Mon kontan ki, wi, eskize. Me petet i annan serten area ki ou pou war zenn i en pti pe pli kontan, petet i en pti pe pli fun pour zot. Wi. Me nou osi fer sir ki nou vwar bann lezot ki petet zot need osi, nou pa get zis sa ki zot kontan, zot needs osi enportan. Mon kontan apre sak festival zanfan, of course, i annan sa debriefing ki arive, bann keksoz ki nou aprann de nouvo. Petet ki en pti pe bann leson ki nou'n aprann dan bann past festival zanfan ki set fwa si, Youth Festival, eskize, ki set fwa si, sa lannen, nou'n fer li en pti pe pli meyer. Anyway, pour mwan, parey mon pe dir, wi, mon premye. Ou premye, wi, dan ou premye. Me selman mon krwar bokou lanfaz sa lannen, e sa i dan tou nou progranm, pour i plis ki lenpak pe anmennen. Parey Marie-Mé in dir, nou pa zis la, nou pa zis fer progranm e aktivite ki pour entertain zenn, ki pour egey zot. I osi bezwen annan en lenpak, anmenn en sanzman. Mannyer nou mezir sa sanzman osi. So, bokou keksoz ki nou pe fer dan festival, apre pandan lannen, i bann keksoz ki anmenn lenpak, i bann keksoz ki anliny avek bann goals pei, avek bann bezwen pei. Parey, i pa zis kreativite, me i I annan entrepreneurship osi, ki nou pe met lanfaz lo la. I annan problenm lobesite, ki nou annan progranm ki nou devlope pour sey konbat sa en pe. Wi, i annan bokou, bokou keksoz ki anliny avek direksyon e bann bezwen ki pei i annan. Nou koz en pti pe lo kalandriye, Marie-May, pour sa enn Youth Festival. Nou pou demare le 11 avek nou seremoni louvertir. E sa, li pou ganny fer dan Victoria Gymnasium. I en pti seremoni apepre pour 1 erdtan. E parey mon'n dir ou avan, se en group zenn ki'n en pti pe met li an plas, byensir avek gidans nou bann zofisye, ou pou vwar bann group zenn ki deza, annefe nou ti koz avek nou bann affiliated groups, avek bann groupman diferan lentere ki afilye avek SNYC. E ladan i annan ki'n montre lentere pour zot vin ansanm e mont sa seremoni louvertir. Wi. Si mon kapab nonmen petet Emergency Crew, Diamonds, Diversity in Intelligence lorganizasyon, SIA, et cetera. En group zenn, zot in met lespri ansanm. E i enportan sa, en? Yes. E parey CEO in dir boner, sa lannen nou pe met en pti pe lanfaz lo les bann zenn vin devan en pti pe, e zot bann, nou bann groupman zenn, nou bann klib, donn zot sa loportinite. So, for the youth, by the youth. Nou pe konmans sa Youth Festival, petet nouvote, parey ou pe dir, si nou tir en leson, se pour nou fer li en pti pe for the youth, by the youth. E petet lannen prosenn, sa i ava annan en pli bon refleksyon, me toudmenm nou'n konmans li sa lannen koumsa. E seremoni li pou konmans 7 er diswar. Nou ekspekte nou apepre 200 zenn pou atenn sa seremoni, en seremoni ofisyel, me ki pou ganny fer en pti pe youth friendly, mon kapab dir, avek en pti pe performans, et cetera. Eski manm piblik pou annan drwa vini, Marie-May? Nou pe envit bann zenn atraver lenvitasyon. So, si okenn zenn ki pe swiv la, zot anvi, zot ti a kontan vin swiv seremoni, zot zis kominik avek nou, zis pour en rezon ki nou pa deborde, ki lespas i konfortab pour tou dimoun. Alors, i annan plas pour zenn, me kominik avek nou pour nou kapab annan kontrol, koumsa nou ava donn zot en pti lenvitasyon pour zot vini. E sa pou ganny fer le 11 out, Victoria Gymnasium, apartir 7 er diswar. Yes. Son lannmen le 12 out, ki osi International Youth Day, li nou pou annan en sesyon odisyon, en progranm ankor la, en zenn ki'n la, mon kapab dir, dan nou bann progranm konsey, e ozordi i a pe vin avek en progranm pour li menm, sa se pa lot ki Tanya, e li pe fer son Grooming of Performing Artists, en nouvo progranm ki i a pe fer, e i pou fer odisyon, son sesyon odisyon depi 9 er bomaten ziska 2 er. Sa i pou fer kot SNYC Training Room, SACOS Tower. Nou ankor pe lans lapel pour bann zenn ki enterese, ki ti a kontan ganny en pti pe grooming dan sa domenn, ki zot ti a kontan vin, parey nou dir, en star, en santer, en santez, et cetera. So, zot kapab ganny sa loportinite, Sanmdi le 12, zot vin rehearsals. Me zot touzour... Bokou fwa nou war bokou bann zenn ki regard en artis, i krwar zot pran mikro, sante, you know, eskize, i annan bokou bann diferan eleman ki vin avek preparasyon pour vin en artis, sirtou lo sa nivo parey Tanya, bann lezot laspe ki vin avek sa bout artis, reaksyon piblik, privacy, eski mon pare pour mon kapab handle fame, nou kapab dir, to a certain extent, en? Isi Sesel, eski nou pare pour mental health osi, laspe lo la, ki mannyer pour soutenir nou lo kote sa lavi konman en artis. Nou kontinyen, Marie-May, wi, sa i pou ganny fer SNYC Training Room sa, en? Yes. Apartir 9 er bomaten ziska 2 er apremidi, e sa i pou ganny fer le 12 out. Sa ki mon kontan, sa festival zenn pe ganny fer dan vakans sa, en, si mon pe konpran byen. Wi. I pandan vakans ki pe ganny fer sa, en. Savedir tou sa bann ler i pou ideal pour bann zenn kapab partisipe. Ki petet en pti pe lo kote, mon konnen bann paran ki petet pa en pti pe konsyan pour dir, be, listen, mon zanfan pe sorti dan lakour dan vakans, pe vin sa bann diferan aktivite. En pti pe monitoring bann zanfan lo kote laspe veye, parey nou dir, nou pa anvi dir veye, me selman nou bezwen dir veye. Marie-Mé? Annefe, nou ler nou koz zenn, i bann zanfan, parey nou dir 15 an, e osi bann adilt, akoz nou 15 an ziska 30 an. Alor, nou pa tro al tro ba, e pour sa odisyon osi, laz i preski dan sa laliny. Alor, zot ase gran, me selman toudmenm, bann Segonder pour segonder, nou pe koze la, en? Wi, toudmenm bann ki anba laz, rest assured ki pou annan nou bann zofisye e ki tou bann prosedir neseser i ganny fer. Byensir, paran i bezwen donn son konsantman. Si en zanfan anba laz in deside pour li join sa progranm, byensir, son paran i bezwen donn konsantman. E ler i pou kot nou, i pou safe. Parey labitid. Yes. Marie-Mé, mon en aktivite enteresan la, en, SNYA Special Sitting. Kisisa sa? Wi, annefe, nou konnen pour dir Lasanble Lazenes, zot annan zot normal sittings ki zot fer pandan lannen, zot sis a set sittings zot annan. Me toultan dan letan Festival Lazenes, nou met en sitting spesyal pour zot. Avan, dan lepase, i annan letan ki nou ti bouze, nou ti anmenn zot, zot ti al fer zot sitting, par egzanp, lo Praslin oubyen La Digue. Me sa lannen, nou pou reste isi, Mahé. Me zot pou annan zot sitting, zot pou annan zot de mosyon ki zot pou pe debat lo la. Ki sa mon kapab donn lenformasyon en pti pe pli tar, mon napa avek mwan la aktyelman. Apre, pou annan bann lezot pti enteraksyon, petet pou annan bann envite ki pou la, komite zenn kot Lasanble Nasyonal, etsetera, kot i ava annan sa pti dyalog ant zot, kot zot, se sa ki pou fer li en pti pe pli spesyal. So, that's why nou apel li en special sitting. Petet kestyon ki mon demann ou, dan lepase nou vwar bann zenn kot dan Lasanble Nasyonal in koze, in enpresyonn piblik an zeneral. Eski petet sa pa ti en laspe ki pou azout dan zot festival zenn, kot petet zenn i koz avek adilt, sirtou bann decision makers, lo ki vreman zot anvi an term bann direksyon ki pei pe ale? Yes, Duncan? I osi annan en youth forum ki nou pe organize sa lannen, i pa pou dan sa youth festival, akoz nou le donn li son focus, son lanfaz ki merite. So sa i en whole travay dan li menm pour fer sir i sorti byen. Apre i annan en lot progranm ki apel Think Tank osi, ki nou pe lanse sa lannen, sa plis lanfaz i lo bann zenn 18 a 30 an, ki par ler zot pa tro war zot dan sa bann aktivite. En generational gap i en issue, annan de ler parfwa, Duncan? Wi, so nou pe rod bann fason, bann progranm ki pou enteres zot. Bann zenn profesyonnel ki sorti liniversite, zot osi zot dan sa age group zenn, e zot osi zot annan keksoz pour fer, zot annan dyalog ki zot anvi fer. So, i annan sa progranm Think Tank avek Youth Forum ki pou address zisteman sa ki ou pe koz lo la. Marie-Mé, nou kontinyen nou parkour dan nou kalandriye, nou'n ariv le 14, si mon pa tronpe la, non? Nou'n fer press conference. Yes. Nou ariv kanmenm, nou le 15 out. OK. Le 15, li, nou pou annan en adventurous journey. Wi. Li en aktivite ki pou en pti pe spesifik pour nou bann zenn ki dan Duke of Edinburgh Award. OK. Osi byen ki nou pou ganny partisipasyon bann affiliated groups, par egzanp Scouts, e osi nou bann progranm ki anba konsey, par egzanp SNYA. OK. So li pa pou open pour tou zenn, i plito en challenge, en pti pe parey knockout ki SBC ti fer lo televizyon, so i pou en pti pe dan sa zanr, kot sa bann zanfan, zot abitye dan awards fer sa bann lavantir. Wi. E la i pou anba en baz konpetisyon. Li pou en whole day, me zot pou konmans byen boner, bomaten, e zot pou fini around 4 er. I pou en pti letour, en pti parkour lo kote les santral, Mahé en pti pe, e osi nou pou donn bann lezot lenformasyon pli tar, lo radyo, etsetera, lo nou paz rezo sosyal, kot bann zenn pou partisip dan sa challenge. Yes. E le 16 out, Youth Engagement and Local Government. Se sa ki mon ti pe nonmen taler, wi, en working session avek nou bann zofisye SNYC, avek zofisye kot local government, wi, pour nou asize ansanm e vreman met en focus lo ki bann aktivite, ki bann bezwen sak distrik i annan. OK. So ki nou kapab fer dan sak distrik e fer en calendar ki a vin en action plan pour nou kapab swiv. So, ou konnen sak distrik i diferan. Wi. Sak distrik i Perseverance pa parey Beau Vallon. Wi. Beau Vallon pa parey Grand Anse, Praslin. So, nou anvi fer en plan, en calendar pour sak sa bann distrik. So, i annan keksoz pour zenn, personn pa pe ganny kit deryer, wi, e nou pe ganny maximum partisipasyon avek tou zenn dan sak distrik, dan sak kominote. Mon kontan mon war Praslin lo lalis, Marie-May. Mon war Praslin la, le 18 out. Wi. Praslin, zot bann aktivite pou en pti pe deroul sa zour. Zot pou annan zot de keksoz spesifik. I pou annan en Youth Recruitment Fair. Parey mon dir, nou pe met lanfaz lo vwar en pti pe ki bann loportinite ki annan pour bann zenn dan diferan domenn, be it lanplwa, be it bann platform ki zot pou kapab partisipe, par egzanp, sports, kiltir, bann lezot klib lentere ki annan. Anything ki annan lo Praslin, La Digue ki pour zot. So sa nou pou montre li en pti pe atraver sa fair. E partisipasyon dan sa fair, konman reaksyon, parey ou dir, lo kote lanplwa, etcetera. Eski zot pe partner avek bann lezot shareholders, stakeholders pour koordin sa en levennman? Wi, byensir, sirtou lanplwa, i annan en kominikasyon ki'n arive, e byensir nou pou ganny partisipasyon bann lotel, etcetera. Nou konnen Praslin i en landrwa en pe touristik, i annan en kantite loportinite dan tourism, so zot osi annan kominikasyon ki nou, byensir, dan lasemenn la ki nou ava ganny tou bann konfirmasyon, me selman tou sa la i bann dimoun ki nou pe propoze pour annan dan sa fair, osi byen ki bann groupman sports, bann lezot progranm ki annan pour lazenes lo zil, ki nou krwar petet nou le bann zenn i ganny akse avek, zot kapab vwar kote zot kapab enrol zot osi, ki swa dan lanplwa oubyen dan en progranm. Yes. Mon war en opening la. Wi. Dakor. Wi. Sa i donn mwan bokou satisfaksyon pour koz lo la, akoz nou ti reouver nou Youth Service Bureau Anse Royale. Nou ti revamp li, nou ti fer li en pe pli atiran pour zenn. Nou fer bokou progranm, bokou aktivite, e nou pe replicate sa Praslin. E kot nou ete Praslin ansanm avek en biro konservatwar, NAC. OK, ki zot osi zot ofer bann servis avek zenn, so nou dir dan plas nou pe lwe en lespas, zot pe lwe en, konmsi nou'n vin ansanm pour maximize sa landrwa. So i pou annan bann progranm, bann aktivite, i pou annan fasilite internet, printing, whatever, i en landrwa safe kot bann zenn i kapab vini, network, interakte, i en hub mon kapab dir. So nou pe look forward pour sa, e nou war sa ki nou'n fer Anse Royale in anmenn bokou trafik, bokou zenn i frekant sa landrwa, nou ganny apepre 100 e kek zenn tou le semenn. So nou krwar sa i pou anmenn en diferans dan lavi zenn Praslin. Sa menm, mon ti pe demann ou ki lenportans bann youth centres ki annan, ki SNYC i zere. I annan en gran lenportans. Akoz parey mon pe dir, i annan bokou dimoun dan lasosyete, bokou dimoun ki pare pour vin devan pour ed zenn. Parey Tania, konnen parey bann lezot, dir parey Peter Lalande ki'n ed nou avek. So sa i en baz ki nou kapab servi pour desantraliz nou bann progranm, nou bann aktivite. Akoz pa toultan ki zenn i kapab desann anvil, vin kot sa Coast Tower pour vin partisipe. So sa i anmenn sa bann servis pli pre avek zot. Apre i en landrwa safe, kot zot kapab vin ansanm pour fer keksoz pozitif. Parey Anse Royale, nou montre foutbol. So en zenn pa bezwen al dan en casino oubyen en lotel kot i annan dimoun pe, konmsi i kapab vini, napa presyon pour aste en bwar anmenmtan ou pe gete. Ou kapab anmenn ou delo, ou juice, whatever, akoz nou pa les ou bwar anndan la. So i en landrwa safe, i en landrwa kot nou promote keksoz healthy, pozitivite, anmenmtan swa zot pe study, swa zot pe fer resers, swa zot pe fer keksoz pour egey zot. Lo kote le 19 out, Marie-May, nou kontinyen nou parkour lo kalandriye, EMA Awareness Sessions and Voluntary Service. OK, sa i en pti pe bann groupman bann environment activist, bann zenn lo Praslin, e zot pou zwenn sa zour around kot lekol Grand Anse Praslin, osi byen ki dan Jean-Mérante, kot ki annan parey bann pti mangrove, bann pti landrwa ki annan pour fer pour ek proteksyon lanvironnman. Annefe, pour en lazournen depi 9er a 2er, kot la pou annan bann sesyon awareness lo lanvironnman, byensir. Apre zot pou annan bann pti servis ki zot pou al fer, par egzanp, petet clean up, bann pti vizit bann landrwa ki nou devret pe proteze, etcetera. So sa i form par en pti pe zot bann aktivite ki zot fer during the year. E sa zour nou'n ankadre sa dan nou kalandriye. Ki anmenn nou le 19, dernyen zour sa, en, dernyen zour bann aktivite, lo kalandriye. Yes. E isi Mahé, li pou en, mon kapab dir, en leksplozyon, en manifestasyon lazenes. E sa, li pou ganny fer kot Anse Royale, kot UNICE Campus, osi byen ki sa bout NSC, kot Sports Complex. En lazournen depi bomaten ziska nou fermen dan pti 5 er edmi, 6 er. E la pou annan en varyete aktivite. Par egzanp, nou pou annan gospel, en 45 minit gospel pou konmanse. Nou pou osi annan en youth fair isi lo Mahé, kot la nou annan plis bann servis, sirtou lo kote lasante, ki annan pou fer ek lasante zenn, diferan groupman, diferan servis pou la. E zenn a kapab ganny bann lenformasyon, nou pou annan awareness, zot kapab vin fer zot bann tes osi. Nou pou osi annan bann groupman lazenes ki annan ki pe recruit. Nou ti deza fer enn Mars, e zot osi zot pou la, diferan keksoz, progranm, loportinite ki annan pou zenn ki pou la, ki zot kapab akse. Nou pou annan bann sesyon Zumba, byensir, pou sof en pe pou lazournen. Sa laspe fitness osi, en? Yes. E sa pou swiv avek sports, en konpetisyon sports, e li pou bann zenn o nivo rezyon. Byensir, tou zenn i ganny envite, zot kapab zis kominik avek bann zofisye ki oversee zot rezyon e anrezistre, pou annan transpor osi ki pou donnen bomaten e pou retourn avek zot aswar. Alors, nou pe dir zot an gran nonm desann pou annan divers konpetisyon. E lo apremidi, nou pou annan spektak kiltirel. La kot nou famous youth troupe pou fer en bon pti performans, nou konnen manrmay i vreman sharp. E osi lezot group zenn ki annan, be dan ladans, etcetera, pou zwenn dan sa cultural show. E nou a fini avek prezant bann pti prim, pti token, akoz nou, nou pe fer li plis pou fun, me selman zot in donn en kantite lenerzi, nou a donn zot en pti keksoz, bann ki'n sorti premye, etcetera. Yes. E apre nou ava ferm nou lasemenn Youth Festival pou sa lannen. En semenn dinamik, bokou bann aktivite, of course, sa ki mon kontan, se zot in eparpiy li en pti pe partou, lo Mahé, Praslin, me La Digue, mon pa vwar li ladan. Eski bann manrmay La Digue pou mont lo Praslin ou sinon petet nou pe konsider lannen prosenn? Wi, mon krwar pou sa festival ki la, manrmay La Digue pou vin Praslin. Me selman, Praslin, mon krwar i en proze dan li menm, ki nou pe met bokou lanfaz lo ki mannyer nou pou travay pli byen pou anmenn plis aktivite La Digue, akoz distans ki ete, zenn osi laba i diferan, annan diferan lekspektasyon. So nou pe fer en travay, menm recruitment pou nouvo travayer. So i, pou mwan, i en sort of, pa negliz li, i pa lo calendar, me selman i pou annan son focus pou li dan bann mwan ki pe vini. Savedir nou pe ekspekte La Digue petet pou annan son prop youth center tre byento? I deza annan. I deza annan. I deza annan, me selman landrwa kot i ete pa sitan ideal, e i deza annan plan pou bouz li dan en lot landrwa, kot i annan plis lespas, kot zenn i kapab fer plis keksoz. Mwan, mon pe dir wi, i annan, nou pe travay lo li pou fer. Tout en plan. Wi, wi, wi. Ben, parey nou dir, nou pran nou letan pou nou fer li byen, e ler nou fer li byen, i sorti byen. Egzakteman. Marie-May, any last words ki ou ava anvi partaz avek bann zenn ki'n ekout nou ozordi e osi bann lezot, bann stakeholders, parey nou dir, ki'n partner avek SNYC pou fer zisteman zot festival zenn ki pe vini tre byento? Yes, Sylvie, mon ava dir bann zenn, malgre en semenn, i pa en kantite aktivite, me touzour nou envit zot vini an gran nonm, pran kontak ek nou pou okenn lenformasyon ki zot bezwen. Zot kapab kontakte nou lo 476 9700, e la nou a kapab diriz zot avek bann lenformasyon oubyen dimoun ki zot sipoze koz avek. So, nou pe demann zot pou desann, pou vin partisip dan nou bann aktivite. E pli gran, mon pou pran sezi sa loportinite osi pou demann zot, bann ki annan bann skills, bann ki ti a kontan ede, oubyen menm ki pour le moman zot pa dan okenn groupman, pou zwenn bann platform ki annan an plas pour zot. Pa tou ki avek SNYC, me i annan en kantite groupman zenn deor la, lo kote lanvironnman, lo kote kiltir, lo kote sports, diferan, whatever zot lentere i ete, menm bann ki en pe akademia, i annan ki fer robotics, bann diferan keksoz zenn i fer la ater, konmdir, bokou pozitiv la ater, alors nou demann zot pour zot angaze. Nou ti a kontan konmsi bokou plis langazman, alors pa per, zot touzour kapab kontakte nou, nou kapab divert zot bann landrwa neseser. Me osi, i enportan osi note ki bann zenn ki osi annan kek difikilte, petet zot, zot pa pe kapab voice out, difikilte lanplwa, difikilte sosyal, etcetera. Nou osi la pour sa osi, nou annan zorey pour ekoute, nou annan nou zofisye ki travay dan sa domenn, counselling, etcetera. Wi. Menm dan nou minister osi, nou annan bann profesyonnel. Alor zot osi, nou pa pe kit zot deryer, zot touzour. Alor zot osi, nou pa pe kit zot deryer, zot touzour kapab apros nou dan nenport. Wi. Zot touzour kapab apros nou dan nenport ki difikilte, nou ava kapab sey ed zot ki mannyer nou kapab. Duncan, nou konmans avek ou, nou fini avek ou. Dernyen parol pour ou ozordi bomaten. Ti a kontan ankouraz tou zenn pour partisipe, sirtou bann zenn ki pa abitye vin devan, ki pa abitye a partisip dan nou progranm. Wi. Vin devan, seye, sezi bann loportinite. Gete si zot, si en keksoz ki zot kapab devlope, mon asire zot pou kapab, si zot partisip dan nou bann progranm. E osi mon lans en lapel avek nou bann partners, bann lezot lorganizasyon. I tou nou responsabilite, lazenes i nou responsabilite. Wi. Nou la, nou devret pe enspir zot, e devret donn zot lankourazman. E sa i pa zis responsabilite SNYC, responsabilite tou dimoun, i konmans dan fanmir, i ale dan kominote, apre i ale dan landrwa travay, partou kot nou ale, i annan zenn. So, i nou devwar, pran nou responsabilite, nou enspir zot, annou donn zot sa ki pou edik zot, ki pou benefisye zot, e nou fer li ansanm, mon krwar nou pou kapab fer li byen. Mersi. Marie-May, Duncan, mersi pour vin ozordi bomaten pour koz en pti pe lo kalandriye pour Youth Festival. E lenportans osi, en. Lenportans pour nou selebre lakonplisman bann zenn ki fer bokou keksoz pozitif. Mon krwar, parfwa dan dernyen 2 an, me nou konsantre en pti pe tro bokou lo bann negatif, nou tant pour nou pa montre, demontre talan e kapabilite nou bann zenn. So, nou profite pandan sa lasemenn bann zenn pour selebre zot lakonplisman, selebre bann zenn Seselwa ki pe fer bokou bann keksoz pozitif dan zot lavi pour met zot pei delavan, parey nou dir, e fer sir ki lezot zenn, atraver zot bann aksyon ki zot fer, i ede pour promouvwar zenn Seselwa an antye. So, sa sete nou topik konversasyon. Nou ava profite pour dir tou bann zenn, de lapar nou lekip Bonzour Sesel, pas en bon Youth Festival dan responsabilite, parey nou dir, e bonn fet pour zot. Sa sete nou topik konversasyon ozordi bomaten.